El pájaro carpintero. Existen 218 especies de pájaros carpinteros. Formalmente se los llama pícidos. Es muy común en todos los países del mundo, a excepción de Australia, Madagascar y regiones polares. Su tamaño varía entre 20 y 60 centímetros. Su color, en la mayoría de las especies, es verde brillante, violeta, naranja, amarillo y rosa. Y algunos tienen partes beige y rojo en la cabeza. Los pájaros carpinteros ponen sus huevos en cavidades realizadas por ellos en los troncos y son cubiertos por la madera extraída durante el proceso de excavación. La construcción del nido les lleva aproximadamente un mes. Lo realiza la pareja de carpinteros, que es monógama, y ambos participan en el proceso de la construcción del nido. El macho es el que más trabaja en la excavación y además participa en la incubación de los huevos por la noche. Se puede decir que el macho de esta especie es un macho deconstruido. Los huevos tardan en desarrollarse de 11 a 16 días. El pichón carpintero, entre los 18 y 30 días de vida, está listo para abandonar el nido. Hay dos personajes inspirados en este animalito: el pájaro loco y el pajarón de la granja de Zenón. Espero que les haya gustado y espero sus likes y suscripciones.